Seo ceiste seacht. Dearann sé minic an fáil bhfuil an dá trítán híos chuí dá chéile. So tá na géirig ceanháin den rudí sin slás an ilen na leir slása, ilen slás ilen nó drenalan taobháin slása. So ceir ceistena again. So dús tá mé chun beidir na rudí seo a ragart a dús. So ciúcha slás a ragarín de BC. So tá BC an seo óscór 8. So óscór 8 tá an slása seo. So sé an freagart a seo ná an slása EF. Okay, so bit éis na icáil sin EF. Okay, so ciúcha slás a ragarín de DE. So DE is an seo agus tá sé sin óscór 65. So óscór 65 an seo we have BA. BA. Agus feig ilen DEF. So ilen DEF. Okay, so simig 65 agus 8. Agus tóga ó 1 agus tá 35 céim agat. Okay, so sin an ilen sin agus is féidirling den beidir tosnú le rá céim fáil go bhfuil siad omcuid á chéile. So, well, tá an slása seo 5 cm again, agus tá an dá ilen in aice leis ar cóbéid. So tá an ceann seo again ilen slása ilen sin an fáil go bhfuil siad omcuid á chéile. Sin ceiste seacht.